Ҳара афедерацион аганала, демографиа аганала, ахаҭарнак аганала, ара раԥхьа ачаџьара ҳаман, ҳаиналаны аизара иаҳҵеит ара. Ара иаанхо аԥсуа Турциантә иааиз ҳашьцәа проблемқәа иоуа аганала ачаџьара ҳаман, проблемқәа ҳарҳәеит, ҳарҭгьы иҳалшола апроблемқәа иаҳбараны, ари ачаџьарақәа каждый ҩымзк иаҳҵоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Апроблемқәа ирацәаны иоуп, уи азыҳәан имаҷны иааланӡа ари ачаџьарақәа иаҳҵоит. Сара сгәы иаанагоит, даара бзиахоит, аликаара даара бзианы иаалоит. Ҳара абри аусгьы ацара даара бзианы иаҳбоит. Сара сгәы иаанагоит, ибзианы иаалоит. Аизара даара бзианы ицеит, ирацәаныгьы иааит ҳаҳҭқәа, уигьы даара бзианы иаалеит. Иҭабуп даараӡа. Бзиара шәымазааит. Иахьа аизара иҳаман иаҳҵар, ҳаибабар иаҳҭаху, иаҳӡбар иаҳҭаху аусқәа, Ҭырқәтәылантәи иааз иахьа абираанӡа Аԥсны инхо рпроблемақәа ҳарацәажәеит. Ирымоу апроблемақәа аӡбара азыҳәа, закәытә азҵаарақәа рызрымоу, иарбан проблемақәа ирымоу, ишаҳаӡбо, демографиеи, репатриациеи, ахаҭарнакреи, афедерациеи, ҳазегьы ҳанапқәа еибаҭаны, ҳабиахарақәа еибаҭаны, Ҭырқәтәылантә иааз абра иҟоу ҳаџьынџьуаа рпроблемақәа ҳалацәажәеит. Иҳарҭеит азҵаарақәа, иҟоуп уа аҩны измам, иҟоуп уа агәабзиара аганахь проблемақәа измақәоу, иҟоуп аҵара аганахь апроблемақәа изрымоу, иҟоуп апаспорт аганахь иарбан проблемақәа ирымоу, абарҭ зегьы шьаҿа-шьаҿала зегьы ианҵаны ҳаӡырҩит рпроблемақәа. Арҭ апроблемақәа аҳәара имариоуп, аҵарагьы имариоуп, аус иадулатәуп. Ушьҭанахыс ижәдыруеит, ҿыцны иалырхыз Федерациа аиҳабы мызкы аԥхьа абра даан, еиҭрагьы ҳааит. Ари баша ҳааны ҳацуа акәымкәа, ҳауаажәлар ҳарбаратәы, оо, абарҭ аус руеит ирҳәаратәы акәымкәа, алҵшәа иалҵуа. 22 иаҳҳәаз иазхааит, ушьҭа ҳара ҳаанымгылакәа ҳаҿызаауеит, ҳаџьынџьуа Ҭырқәтәыла иҟоу ҳауаажәлар рҳәынҭқарра, рыԥсадгьыл ахь игьежьны инхаратәы, ирымоу апроблемақәа иарбану убарҭ зегьы еилкааны аӡбара. Убриоуп зегь реиҵкьыс ихадаз иахьа иҳамаз аизара. Насгьы ижәдыруеит, Ҭырқәтәылантә апрограммақәа ирацәаны иҟаҳҵоит, аҿар зегь реиҵкьыс ихадоу ҳаҿар абрахь агьежьразы ҳәа иаҭахқәоу программақәа ҟаҳҵо, спорт аганахьалоума, культура аганахьалоума, ижәдыруеит, лагер аганахьала усгьы ҳаҿуп. Абарҭ иҵегьы ирацәаны ҳаилаҟазаашьа, ҳаимадара, Ҭырқәтәыла иҟоу, Аԥсынтәыла иҟоу аҿар иҵегьы агәыблыра роуратәы убри азы апроектқәа ҟаҳҵеит. Ушьҭа арҭ апроектқәа алҵшәа иалҵуеит ҳәа ҳаҿуп. Даара ирацәаны аусқәа ыҟоуп. Убарҭ зегьы еиҿкааны, ушьҭа аҳәынҭқар ахада аиҳабы ижәдыруеит, данықәгыл мызкы аԥхьа, диаспора аганалахь, ҳаџьынџьуаа аганалахь ииҳәаз Ҭырқәтәыла даараӡа агәыӷра иалырхит, уамакала иеигәырӷьеит. Иҟоуп ҳаҳәынҭқарра ахада Ҭырқәтәыла иқәынхо ҳауаажәлар рзы ҳәа гәырҩас змоу. Ушьҭанахыс арантәи нас ҿыцны иалырхыз афедерациагьы ара аҳәынҭқарра аиҳабыра иркны, аҩнуҵҟатәи аусқәа аиҳабыроума, адәныҟатәи аусқәа аиҳабыроума, зегьы иҳадгылоуп, парламент аума, ушьҭанахыс аус иаҳамоу рзы ҳәа проблем ҳамаӡам. Ушьҭа ак ҟамлозар, изхароу ҳа ҳауп. Уи еилкаауп. Уи азы ҳәа агәра ганы соуп, даараӡа сеигәырӷьоит. Иҟаҳҵо ҳаусқәа зегьы иманшәаланы алҵшәа иалҵуа иаҳбаратәы иҟалоит. Иахьа ҳаӡбаз аус маҷӡам, ҳаиҳабы Аҭыршба Иауз, ҳхаҭарнак Аҩӡба Ибраҳим ишиҳәаз еиԥш, шьоҿа-шьоҿа инеиуеит, ҳарықәгәыӷуеит, раанда ҳауп ҳаргьы, ҳрыдгылоуп. Иахьа уажәраанӡа иҟалаз маҷым, аха иазхаӡом. Есымша, есқьынагьы ҳнапы еибаркны иҳамоу апроблемақәа изегьы аӡбаразы ҳарыхиоуп. Аиеи, бџьарла аибашьра нҵәеит, ҳалгеит, ҳахысит, аха аибашьра нымҵәаӡацт. Абри адунеи изегьы ҳардыруа, ҳаԥсуара рдыруа, ҳаԥсшәа рдыруа ҳҟалаанӡа уи амҩа ҳақәынхоит. Ижәдыруазааит, агәыӷра ҳамоуп, агәдура ҳамоуп. Ҳнапы еибаркны ҳанныҟәалак, иҳалымшо, иаҳзаамҵо акгьы ыҟаӡам. Иҭабуп идуӡӡаны.